Dobro. Priđi mu tamo, nema da daš pas pa stane. Korda, ajmo. Dobro, to je gotovo, ovo je mnogo važnije da dete bude dobro. Naravno. Ja se bojim da će sada od napora da mu bude, da će da ga boli. Tu, stoji. Bravo, Stefi. Prođimo. Ajde, Marek, pusti beži. Vrša. Bravo. Ajmo, Lule. Bravo, Lule. Kome? Čak si do kraja. Ne ispadaj. Jače krile. Desna noga. Bravo, Stefi. Ajmo, Aka. Eto, to je to nam se desi. Brate, sve smo štiklirali, brate. Hoće on ko brade dobije. Ajmo. Stupi, Lule. Bravo, Stefi. Bravo, Bobo. Dobro. Beži Kamil. Ođe okolo, brže. Tako, brže okolo. Ajmo skok. Mare! Prva. Bravo. Drži na loptu. Daj ugao. Tako, mirno, momci. Mirno! Dobro, bravo, Luka. Druga! Jače! Ništa. Jače! Evo ga. Ija! Alo! Ne može da prođe bez kontakta. Bravo. Bravo, mačko. Ej, nema! Ništa uradio nije. Riske! Pas po zemlji! Bravo, Aka James. Priđi na loptu, dođi mi da daš uzmeš pas. Krki opet, pazi malo levo, ide na njega. Evo ti je, pa pazi malo, ide na njega, non stop. Ajde, sad. To vidi, lopta, desna noga. Bravo, Aka. Desna noga. To je naša, kopira. Sad ruku, ej. Bravo, Dudić za praćenje. Jače, pomini, dobro se. Samo od jače. Desna noga. Ajde, jače, Kiki. Ajde, momci, ajde se kupa. Zađi na njega. Alo, trenirat ćemo, kad ćemo da gledamo kako se oni dodaju i šutiraju, jeli? Čaka, uđi tamo još jedan. Pazi na 16, na 16. Na kasnije, Čaka. Ajmo, gazi manja. Brži se, gazi, možeš. Ajde, do kraja, bez faula. Dobro, priđi samo. Bravo, Čaka. Eto, to mi. Koja Kiki?
Evo da je primi tu, čisto. Desna noga. Obratna! Prva! Ijo, dobre kolence! Ajde, bre, nemoj da mi se... Bravo, Stefke! Krle, ovamo ide na njega, priđi ovamo malo. Priđi ovamo, tako je. Na njega ide non stop. Evo ti opet. Krle, rekao sam da ja staneš, Krle. Ajmo, Messi! Ajmo, Čaka. Ajde, Čaka! Mare tvoja! Tako, pomeraj, ajde. Krci, samo malo ovamo jer ideš do njega, samo priđeš ovdje tvoja lopta. Leđa. Sačuvaj, leđa mala. Tvoje kole. Leđa mala. Prođi, Blažo. Blažo, prođi, Blažo! Blažo, ide ka tebi! Pa skloni se od njega, idi dalje, dobiješ loptu, čoveče! Krki, samo ovdje povuci. I to je to. On ne vidi ništa, on ništa ne vidi. Čaka leđa, čak si. Evo ti je. Tako. Tripke, sam si, sine. Jo, bravo kole, bravo golmane. Bravo sine. Dobar je golman. Da. Bravo kolence. Još, bez faula, samo bez faula. Tako, eto je naša, eto je naša. Eto je naša, bez faula. Brat. Gledaj tvoja Kuki. 2 na 1 imaju, priđi ovdje. Bez faula. Bravo, gazi Mare, ajde Mare, brži si. Bravo. Ajmo, pomeraj, crveni, izađi, Tripke, sam si, Tripke, a sam si. Čemu panika, sam si, primi loptu, iznesi i to spas, šta radiš, kažem. Uf. Izađi. Bravo kole. Lopta. A čaka, nemoj ti ako sam... Pazi tamo, pazi na dugu. Pazi duga. Ajmo čak si. A šta čekaš? Ne znam šta čekaš, brate. Brže. Goni uzi. Dobro, aj nema veze. Ajde, namesti se, okreni se, ajmo. Ajmo, Ramo! Bravo, Komone! Ajde, Mari. Krki, priđi sad na šut, Krki. Ja ne znam šta. Čaka, svaku si šutnuo u aut, bre! Postavi se, alo! Ajde, okej. Messi, moraš vamo, Messi. Šta će Stefan da radi? Ajmo, Goši.
Maxi, pa osjećaj malo, svaki si to jako preko otišao, bukvalno svaki. Bravo, Aka! Kome? Prođi Tomke, prođi Tomke. Bez fala sad, bez fala. Ajmo Messi! Au, bre. Iđi Mare! Bravo! Sad ide, 3 na 2! Au, čaka, da li je moguće, sine? Brže, brže pas, Kole! To je do kraja, Tomke. Bez faula, lopta naša. Iđi jedan, ej! Daleko stojite, alo! Daleko stojite, prema dvojica. Pomoga mi čuvate jedan drugog, te. Doži je. Bravo, Aka! Ode. Ajmo, Aka, diži se! Ako, nosi. Iđimo 2 na 2 situacija, 2 na 2 situacija. Bravo. Mare, pa priđi. Blaks, napadni prostor, Blaks! Otići kod koši, želi koši. Nije koši. Tako je, namjesti to. Ja, jest. Prođi je da otvori jedan ovdje. Bravo! Ajmo! Leva. Nazad. Sam! Ko mi je tvoja lopta? Ko mi je tvoja bez faula? Bravo, Kolence. Ej! Ne. Gdje žuriš, sačekaj, be! Šta radiš, staješ njima loptu, bez veze, be! Dimitrije, daj njima loptu, bez veze, Dimitrije! Ule! Mare sam sa trojicom gore, gdje ispucaš, be! Bravo, Lule! Bravo, Luka. Znači, blok, prva! Jao, bre! Bravo, Kolence! Jao, je! Bravo, kure bez fala, bravo. Mirno. Iđi, čaka, otvori mu zvijeku, čaka! Bliže! Tako je, odlično. Reakcija! Koje? Ajmo, Rodo, te napadnemo, Rodo! Ajmo, kure! Bravo, Rodo, mijenjaj! Brže! Joj! Važa stoji kao kip slobode, nije u utakmici 3%. Ok, jače. Pa sine. Možeš. Mare, tu gure Mare. Bravo. Sad, ajde. Ajde, Marko! Korna.
Ajmo korna. Izmena, ajmo izmena. Male, dođi. Joco, ajde, Joco. Čaka, dođi, čak. Izvedi kocu. Posto toga ide loptu gol out. Pozicija, Krle, malo levo. Leđa! Sad, Rex! Eto je tvoja. Joco! Prati sepi tamo. Dobro. Ona jače. Ocko traži loptu. Ajmo. Reksel, možeš? Odmah! Zađi. Pazi, blok. Ovako, to mi joče. Daj, ovo je sad. Ovo su 2 puta lopta. 3-15. Širi, ajmo da igram. Može 3. Ajde, pomeni. Joci sam. Leđa. Kako ti treba sve? Što to kasniš? Miki, priđi, Miksone. Leđa! Eto je tvoja, Jacko. Lopta. Jače, bravo! Još. Ne odustaj, bez faula. Bravo, Aka. Ideš, probaš, ali bez faula. Okreni se, evo ti igrač, ej! Bravo, Aka, ajmo. Pazi. Radi, Rodo! Ispred, Rodo, ispred! Ajde, možeš da stigaš. Rekao sam bliži. Priđi, Rex, priđi. Bravo, Igi. Ajmo. Ajmo, idi do kraja, ajde. Tako. Jocko, nemoj da mi pipkaš, Jocko! Pipkaš loptu, samo je pipkaš, bre! Idi dole, Stefane! Jocko! Jocko, možda igraš? Ima još sutra, isto... Još 6. Može, Igi, ajde! Bravo! Samo da priđe u utiscima, baš da im kakva su bila na staži. Tripke igra. Nosi tripke, nosi. Skupi Komi, skupi tamo. Skupi tamo, Tomi. Ne može, to su te kilave lopte. Ne može ta lopta. Pazi, leđa. 1 na 1, Miki, 1 na 1.
Evo ga Bogdan, ajde brže, brže taj par. Evo ti je. Kreni naprijed, kreni. Da, sutra je 2000. Ako je, bravo. Šut! Da li je realno? Bravo! Kakav gol levom. Evo. Da. Igore, bravo Igore! Bravo za loptu, sine! Pa se uvijek čujemo, ovo je čisto. Bobo, sad moraš da pomogu s ovdje, Bobo. Ne zvao sam ja organizator, ali izbirao sam je vidio. Bravo! Ajmo Igi, ajmo Igi! Diži! Pazi, vidi ovo! Bravo, Teo! Bravo, mačko! Nije ruka bila. Ovako mu je bilo steo. Da, odbila se, nije... Ne, ali brojilo steo. Da. Relja, dođi! Dođi! Mare, gore dvojica, ej! Čaka, priđi ti! Fure, mora sprint, ajde još malo! Kupi me, Stipi! Bravo, Bobo! Ajmo da se zbog. Fure, još iza, Fure! Bobo, izađi malo! Bule, šta se dešava? Samo mi objasni. Ej, na korner idu! Kako misli da dobiješ neku korner će doći? Teo, idi ti! Sad trojica. Vrlo je gore. Nešto ti skočila. Čakaj, gore ostao. Moram vas dvojicu samo da slikam. Obavezno. Nemoj molim ti. Mora. Za poternicu ili za... Ne, taman posla. Bravo, Akva! Kome, Tomke, kaži mi samo, kome si htio da daš ovo? Si pogledaj da li ima neko isto? U komentaru najveći prevarant. Ajde, dođi. Nije su zakuvane sve. Da. Gore svi. Vas trojice se pozadu. Komi ti. Ajmo Igi! Tako je! Nema veze, sve okej. Komi, bacaj čovječe. Dešava se. Bacaj uz liniju. Rekao posljednji minut. Tako je. Da. Ajde još minut, crveni! Vidi Blaž. To li je moguće bre ovo bre? Gore! Ajde! Mora neko da ide, brate. Bravo, Kaki! Najjača, idi! Oni! Ajmo! Koja kle? Do kraja! Beži u korner! Ajde! Pozdravi se! Bravo, Mojki! Bravo! Čestita, bravo, djeco. Bravo, djeco, svaka čast. Čestitam. Bravo, sudija!
šutom. Ajmo jednom za kraj. Ajde. Aj, najbolje. Bogdane, ajde. Ko je najbolji?